Ikutin kalau bisa. Oke, siapa takut? Nih ya, mereka akan lebih dari sekedar teman. Mereka akan jadi bestie aku. Oke. Aku tantang kamu. Oke. Kalau kamu berhasil, aku kasih kambing aku, si Jenny. Kambing paling lucu. Kalau kamu gagal, kamu gak jadi mandor lagi. Akulah mandornya. Kamu juga. Kaget. Tadi teriakan nyonya ngagetin saya, Nya. Ah, banyak alasan. Karena perbuatan kamu ini yang udah bikin pecah kendil aku. Kamu aku pecat. Kamu udah semena-mena terhadap saya. Saya kentut. Tahu lah. Saya kutuk anak kamu seperti kendil. Oh, really? Main kucuk-kucuk. Dipikir saya takut. Jadi Belanda. Nggak mempan. Ih. Aduh. Aduh. Tolong, tolong, tolong. Tolong. Aduh, aduh, aduh. Ayo Bu, sedikit lagi Bu. Ya Bu, terus Bu. Tarik nafas Bu, tarik nafas, tarik nafas. Yuk ngeden Bu, terus Bu. Terus Bu, terus Bu. Ngeden lagi Bu, ngeden lagi Bu. Sedikit lagi Bu, ayo Bu. Sedikit lagi, sedikit lagi Bu, ayo Bu. Sedikit lagi. Aduh, kenapa nggak WA papi? Buat kan papi kan nggak ada persiapan ini. Aduh Pipi, bagaimana sih? Emang dikata kita lagi nongkrong apa pakai ada lapor-laporan WA? Ah, ini ngelahirin, Pi. Oh gitu ya, ya udah, tenang tenang ya, Mimi jangan panik ya. Sekarang Pipi udah ada di sini, Mimi tenang aja udah. Jangan. Aduh, Pipi, yang panik itu Pipi. Aduh, ribet banget ini. Iya, bener juga ya. Terus bagaimana? Dan bagaimana Dan? Hah? Dan komandan Ibu Bidan. Iya, Bidan. Terus Bu, yang kuat Bu. Terus ngapain ya terus ntar nabrak lagi bini gua. Ngapain ya terus? Hah? Tarik napas, nah begitu bilang. Tarik napas, oke tarik napas. Tarik napas. Terus ngeden, ngeden, ngeden. Ngeden. Jangan. Pipi, Mimi yang ngeden. Ya jangan ikut ikut Aduh, dong. iya, Pak. Ya, terus. Ini terus. Nafas, ngeden yang kuat Bu. Terus Bu, terus Bu. Ini mau keluar Bu. Sebentar lagi Bu, kepalanya Bu. Kepalanya udah mau keluar. Hah? Udah mau keluar. Iya. Lah, terus ayo, Pipi, jangan pisah dulu. Aduh, bukannya nolongin nih Pipi. Ayo Bu, tarik nafas yang kuat Bu. Ya udah 1, 2, 3. Ayo, Bu, yang kuat, Bu. Alhamdulillah, bayinya sudah lahir Bu. Pi, Pi. Aduh, si Pipi ini gimana sih, Pi? Pi, Pi bangun. Ya ampun. Terima kasih Bu Bidan. Nung, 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 nung. Anak mami. Ujuk, ujuk, ujuk. Hah? Waduh. Kok anakku mirip kendil? Hah? Jangan-jangan kutukannya kejadian. Pipi, Pipi bangun. Ini anaknya udah lahir. Mana anak Pipi? Mana anak Pipi? Mana? Oh. Ya pingsan lagi. Gak ada improvisasi yang lain apa? Aduh, gimana dong? Bisa-bisanya ye, Joko Kendil diangkat jadi mandor. Harusnya tuh yang jadi mandor. Nih, aku yang dia jadi mandor. Padahal kan kekuatan aku daripada dia. Coba tes. Nih, kecil. Lihat nih. Ada kawat warnanya jingga. Cakep. Katanya kuat, ngangkat dikit aja kagak. Hah? Ngambil kawat di pasar ikan. Cakep. Aku bukannya nggak kuat, tapi aku belum makan. Disuruhnya apa? Kerja, bukan pantun. Keren. Apanya yang keren? No, batunya keren. Ah, elah lu. Udah males kan? Let's go. Aduh, nggak seru dah. Hebat. Ada. Aduh. Waduh. Aduh, sakit. Aduh, pelan-pelan Pak Kendil. Pelan-pelan Pak Kendil. Aduh, sakit banget lagi. Aduh, yuk. Aduh. Kalau gini kan jadi keren, jadi estetik buat sorry-sorry. Bidadari. Kakak, Teti, aduh. Duduk di kursi sambil makan pepaya. Cakep. Tuh dia kenapa sih? Gak pernah punya temen cewek kali ya? Wajar aja lah. Lihat no, bentukan badannya kayak kendil. Mana ada cewek mau dekat, kagak ada mau menjauh, takut. Jangan suka sembarangan ya kalau ngomong. Jangan suka ngeremehin orang. Emangnya kenapa ya? Gak seneng? Salah dong, salah dong. Emang kenapa gak seneng? Coba aja buktiin kalau bisa. Oke, siapa takut? Nih ya, mereka akan lebih dari sekedar teman. Mereka akan jadi bestie aku. Oke. Aku tantang kamu. Oke. Kalau kamu berhasil, aku kasih kambing aku, si Jenny. Kambing paling lucu. Kalau kamu gagal, kamu nggak jadi mandor lagi. Akulah mandornya. Kamu di bawah aku. Oke. Oke, ayo. Deal. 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 Hah?